Witajcie! W tym filmie chciałabym poruszyć bardzo ważny temat i mam nadzieję, że wszystkie panie zdecydują się obejrzeć go do końca. Chciałabym porozmawiać dzisiaj z Wami o problemie, jaki dotyka nasz kraj, problemie, którym jest bardzo wysoka umieralność na raka szyjki macicy. Pomimo tego, że jesteśmy rozwiniętym krajem, wciąż zbyt wiele kobiet umiera z powodu tego nowotworu. Dlaczego tak się dzieje? W naszym kraju wciąż panuje zbyt niska świadomość na temat zagrożeń spowodowanych nowotworem szyjki macicy oraz paradoksalnie zbyt mała profilaktyka, która wcale nie jest trudna i która jest bardzo łatwo dostępna. Problemem jest to, że nowotwór szyjki macicy rozwija się w pierwszej fazie bezobjawowo i pacjentka nie jest nawet często świadoma, że go ma. Pomimo tego, że w naszym kraju umiera tak wiele kobiet, wcale nie musi tak być. Wcześnie wykryty rak szyjki macicy w zdecydowanej większości przypadków jest całkowicie uleczalny. Wystarczy, jak już wspominałam, odpowiednia profilaktyka. Przede wszystkim badanie cytologiczne. Badanie cytologiczne, popularnie nazywane cytologią, wykonuje się u ginekologa. Pierwszy raz powinno się je zrobić w momencie, kiedy rozpoczynamy współżycie. Potem najlepiej wykonywać takie badanie raz na rok, ale jeśli przez kilka lat wyniki będą dobre, nie należymy do grupy ryzyka i ewentualnie można powtarzać je raz na 3 lata. Jak takie badanie wygląda? Przeprowadza je ginekolog, nie przeprowadza się go w znieczuleniu. Za pomocą specjalnej szczoteczki pobiera się z szyjki macicy fragment błony śluzowej, którą następnie analizuje się pod mikroskopem. Wyniki takiego badania otrzymuje się już po kilku dniach i w zależności od tego, do której grupy się zaliczamy, możemy wiedzieć, czy wszystko jest w porządku, czy być może coś nas zaniepokoi, albo niestety występują już w naszym organizmie komórki rakowe, które należy zacząć leczyć. Pomimo tego, że cytologia nie jest ani bolesna, ani trudna do wykonania, jest to badanie, które jest refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, wciąż zbyt mało kobiet poświęca temu badaniu uwagę. Miłe panie, nie dajmy się nowotworowi szyjki macicy. Rozpropagujcie wśród swoich przyjaciółek, koleżanek, kuzynek oraz córek konieczność wykonywania badań cytologicznych przynajmniej raz na 3 lata, a najlepiej raz do roku. Aby zmienić podejście służby zdrowia i państwa do tego problemu, powstała Polska Koalicja na rzecz walki z rakiem szyjki macicy. Możecie wejść na ich stronę www.koalicjarsm.pl i wesprzeć inicjatywę. Każdy głos jest ważny, każdy głos się liczy. Dzięki!